Það hefur hérna nokkrir frábærir karlmenn mættir hérna í myndatöku fyrir Mottumars og bara fylgist með. Með heilsusamlegum lífstíl þetta komið í veg fyrir alltaf 4 af 10 krabbameinssmitum. Það ekki verið að banna neinu neitt, en gerum aðeins betur. Ég held að það máli sé að finna sér eitthvað sem manni þykir skemmtilegt að gera og kemur púlsinum upp og í kaupandi þá kemur maður í veg fyrir krabbamein setna á lífsleiðinni. Strákar, við skulum bara muna að hugsa pappa okkar og afa og frænda og bræður og við séum í þessu saman. En við megum aldrei gleyma því að við flest vinnum einhvers staðar og vinnufélagar eiga að þora að standa saman bæði gegnum súrt og sætt. Ég var aldrei þreyttur að segja þetta, en þetta þurfum við að gera saman. Gleymum því bara ekki að við höfum náð miklum árangri. Ég veit ekki hvað ég reykti margar óbeinar sígarettur á reykmettuðum skemmtistöðum á árunum 1991 til svona 2006. Guðis lof að sú tíð liðin. Okkur tókst þetta með sameiginlegu átaki sem þýðir bara eitt, okkur hlýtur ekki að tekist að gera eitthvað meira. Við náum engum árangri nema allt liðið sem með og nú það Mottumars, allir með. Safnaðu, því nú Mottumars. Safnaðu.